Wia kigimo mwanchu murigereria bo television ya Ndizi TV ni magaro bendengia tukumira na somoro buri bweke umbu emarago beje muna nago tebia buli tangani magayuko kole kingese gitangani kya mangana majia ekurege tesini kyo na mbe makyumu no bweke gusi wona bona to asoire sekingese giya kabiri kyumuro buri bweke umbu omogenione Honorable Jeremiah Ongeri kurwase ward ya Majoge basi ime county ya Kisii no aregaiga eyete yere ntunde ntangani goika na cheteli tangani tukagosoli kigima bwango buri onyora babu ile chukura igaga tukagosolia chikura kanyora nchira kwa nkaete kanyora chikura nchira kwa kanyora chakiriboli kanyora chakirwe na liye libona chitega tukagosolia kigima na lero chirega kero tutikisa chinke ko toso Yesu guku na bwate ujumbe Yesu guku go chesa abantu baje begodi yahe na bwo igomo gusibwenzi in general bali mense ya Kenya na bali chinse chisiko chinga kecho inyoranga na bakwenda semetando yaito ya YouTube Ndizi TV News onyale go subscribe YouTube channel ya kinireke rundo kigima onyetora subscribe na hebyo ko tigarite genda Facebook ugalia Ndizi TV News Digital na rosa follow gali kireta gikachi mangana majimna tokobeka siku hizi nganende yonsi ya Gusima igia kuri county ya Nyamira ne county ya Kisii egokolekana onye turanyorora Ndizi TV ase TV igonoere ase mitando yeto ya Facebook na bwo YouTube yenda galia ligie link yo ka musani au musani onde elinde bamanye na ingikegendrete onye interview ge wetra no mweshimiwa link nkonyebeka tuligalia na bwo kunyora nonya ankyo elinde origereria biamono kigima tinde tinkole chinga kitigangali gani mweshimiwa gaiga wewe asante sana nekyo ndred mbianda mwe kale sana atiganite matukara jiraro lakini jina ver no mogoko yes asoko ngaliga ni mase kipindi gya kabere yes ocha gukwanira mangana Majoge password mbia kabisa abanga taingo mwanjo murigeringa ime ya Ndizi TV yes obwansumbaroro mbia kigima matukara chire amanga akorekanire kuruinga kieria ego ikaboniga ikobono goikana inde toire tibagerio mwanchu murigeria elinde tukwane mangana abira atatoiga aria gendrete toendete koenekia na mbiyar kigima linking koligiga iga Petronila linking endete koligia linge mweshimiwa gaiga abantu bayembara abangi bamuganyerete kigima isiko gali batete korora na ningi tutarachaka gukwana tutageti tubasie kreisiko ndagetembo tumere linki gaye medaike ye moiga elinde anyenyore elitumago chaka chinkwana chito chemagoroba yabono igobono tintageti tosiekero ndesiko igobate banga tutarachaka turabarutera link elinde banyerore kigima mweshimiwa na gutumire bono batumire mo aseyemo elinde na borobuo etokenga banyorire nalio keratogo chaka mangana maiya mangana aya asenchira yobokiranu etokanga kiro muntu onyorire na borobu abwatiringane kurumo chakano ugoika omoelio ndochenga twa na nyetomire timadusu kwa henyorire ego bonsi banyorire omwanchu muri mena gote ibintu digital ga to bataigario kasikisimi ebintu byachire bono tikatu chake mushimiwa biamono kigima sogocha kerona kugwa korigetie ugachera no gacha kururiri goikabono inki kiabere gatiga iga inki gia oncholirie litanga ni pitiga ngwa kere biamono yes yon kebatia soko nginyora ko ndangeli gochaga iga yes nande tiangire bageli gagokwania abantu bane ba Majoge password ngana ninga bwairire nande tinkwe bagokwania family yane imetenga bone go musbati ono nganjete nandigeretie okay mukwanirieta kama musbati ona korugulusi ni garimi nandigeretie na bana bane Trevor na Tiffany yes omonguno na mama na tata bansimbandigeretie yes abongoli bagenda ne bakwaninga bwairire bia biamono asante biamono soko bainyore na borobunga itando sibale bagokirina kwa bakwanire biamono bono mushimiwa kuruchinga gichiria na mange mwatianetiwe mugaso emirimo ugoikaboniga ase aligwa kwanirete goikaboniga mirobiriki gose ngigwa kolire kuruchinga kechi uratebe na gochakera liria lina cheta gose twatianetiwe murobiri one na chagete noro yo na noro ngendrete kubwatia na bongoreri bageri gagokwanira ngebintu 10 inse ya matuko 100 na abere ngokora ande ngokwana kindemete ya ne bintu na aliyeteira na bichake yes nchakire egente getangani pi na mangana ye chinyagitari inyagitari nere ya mekuru ya misesi ya level 4
lakini kerongo jugasobo gambi kanyoranga kwenye yatirimbuki gwike wanga ekamo gochance asengenjo yo bokori yo bobe obokori bobe ente getanga na bango korangelinga na korera abana inje baminto nturunga public participation kuwaeresa umuhimu wa nyagitari itakire gukini gwike wango mba njira nenga nyagitari ikini gwike wango nande ne serikali yetu county government nege enderete tokorwa cie mipango ine nyagitari eria ikini gwike wango namba ibere nyagitari ende yonsi netaita mache nyagitari tokoraga sibira mache kiara usafi netakire koru nyagitari na achiete ari Kisumu mate nkarigia district elimo ikorukunga Lake Victoria Basin amache narari metwari ball ase nyagitari ya mesesi mba njira nete bagacha bakabeka chisola bakabeka pump kone kokende menye gitari ya mesesi amache naro agutumikwa ase nyagitari nande ngachangarora ngambuya ese ngenja amache abona ikira so ira ase nyagitari ime teri buya naro neighbors na baro banyora amache ngache echiro nerere mesesi range na nyagitari yega nero ngatirimbo ke pipe ngabeko mufereji asa abantu bejira bangana bali na bagaka bakanda babuja nimba dabeti tukelima ngabirega bakanda barabuja amache na barubanyora geka kyange ne chisukuru njiro chisaraunde tie nyagitari yega esukuru ya mwe kunga ya nyagesa ya bana bali disabled na re school nero ende ya nyagesa nero primary nero na enda nganyia machi na ndengo taba ngomno tugukwa na iga abantu no bagwa test kuru ground inga ande yake emirobili no korete amachi tata bana inje batumire ase bona mutinto kali kwa na bago tanga gase na banjo rete na nera gase ne gokora ekine ente gatangani egento ya kabere na abeire ngokora chipara na aliete ira na kwenda korosia se egepindi kiane kie miaka 5 ne chipara cha lingi kilomita 70 bona ngana bongo tabande metenga na rosiri kilomita 3 chialire pale ntanga na rosiri ko para ya itavago kwende society uko biko morum na kunye rungei na jide nganye chechabuya nganye rosinga kale turunga formation ane nganye veko morum ona gangu itekere ere para yo kabantu bagutumia kuru machoke kwenda bogerango ere nusu kilomita ne pale na avere ngorosia ne pale kurumesesi kwenda nyamwanzu ero na nya connected kero monda korata kurumesesi kwenda kuchitabaka pale na rako bogutumia na ere kilomita ere nusu na ne karone ka sakuru kunyamwanzu na arona achiete ngorosia kunye box calavat ego chipale na rosiri kilomita 3 na bokurusia sagu ere kilomita 70 go etoke watgeire na emeronge 5 mona isano ibe na ne inse ya matukomia moja egento ke na bere ngokora tete kwa gro mheshimiwa kurukunga His Excellency Paul Simbarati otoire amaliogo chintunde sato eguchese nyagitari tari kabere isato chintunde sato entunde ndanga ndokera amaliogo abanyagitari bagatanga amaliogo na aratare ngororo tukabataye banyasabe entunde ya kabere toretera amaliogo mukalikanse ari atakeire mugavana akanyareta bona nari juzi ntware tata maliogo entunde ya gatatu togo te abantu baminto iga alinje kwende yane ward yane ya machoke bus ward ndo wate chi dispensary nya gatali ya mesesi level 4 hospital kero ba jire ga ali batanyora maliogo ase dispensary batale bagende nya gatali ya rie mesesi level 4 ka kubura nya level 4 amaliogo na ara kuchia toge sub county hospital ma to bro no bwa kansa to nyora maliogo karalia so kero montaji la tanya maliogo kali na batagira ga ndele sub county hospital usaje general maataria lakini maliogo twakorere kiege no wibu alengo ba maliogo sikuizi bwasirire ekine kinataka gukoporia maliogo kwatabire chintunde isato lakini mwana kiri nona ali mwaru wetiri tangani nkubwatere mure di delivery note chiringo ligere mure na indeed anara ruwese county aikire nyegitari nenda tumikira senkire rengia inje buno murai maliogo ngwana nanya wikurwa kurwe sub county kwanza gochagira ali busongo asomo gavana ko nyako akokora what we call flagging off keranya oyiri onye ikia se sub county hospital sub county hospital nongorangiria bali batenende the chief pharmacy bacha banya oya toko baratole na barabwo kero tu akona family mbiyale nanya delivery yane na barabona aba delivery yabo ari wagenda bakase chikwende chinyagitari kare ki chinyagitari maatari abe kwa se system ndo bwate system ya record ono galia kera maliogo ikira chinyagitari na ande system elia omuntu ngoja roli kume elieta enamba yesimi enamba yekebande
ne ryoga airwe incho manya na achira renga chintu ndanga isato ngwa nabo kuli namba esi binabo lyo mu murwere ngana ki ngwa chaka ya gitali ko rwaliwa ndio okikwa yetu nande nene kiringe ke mane pia maryoga lyali kira system ana ara koleke onsi atumekire na yatigalete no aresto so mangane obuibunya gitali na koraki maryoga na asira nande bona ntuma tenga maryoga kyako genda bwango na lyako genda ngora na lyabulete na lyako sabu so system ene tatokana gutumia ko manage chinya gitali cheito pia mano kigimo mwanchu muri kira tuganderete ko gosori gaiga no mwishimiwa Jeremia Ongeri kurwase wodiria machoge basi naye bononte tumubori liborio abo igochinga kichu na bukuganiria abantu esugu kwengia ekeroto tigali jinsa chinkego tutambuke ochinga kichiria mugu chikoria mandasi ntwe miaka ya itobono mandasi ntoliko ya yeregerundo bia mano kigima gendera kuri SMS namba na iri gurugabo yesimi petroniro kubekere horo elinde oenda kuburi bori yao abo igo kumukonera mwishimiwa kaigese mugoroba yabono ese bintu bigwa kwanire gwakwande kinyagitari gwakwande ikibara na machi gwakwande nsemo egetega ibintu bintu byarenge priorities byaho ebintu nakwanira gwe bitatu ase ebintu nakwanira bitatu ase 10 onganje nabo ngogendreke karamenta bikanga abantu bamwe ase nakolire ase nakolire ase nasabute nalini ase nekoraki konyakora egento kena changaligire lya mangana amasomo abana balenge saidi abana 1000 bale okora matemwa KCSE na matemwa KCP na jete ngaronga okogani nkorororo mato umwana ndi bwensiga no mulikire success card ko mutavinga I wish you success oko momoyo njiwe ko manyana na jete ngedana na kire sukuru nga abana ji success card na ande na abana ngabamente geometrical set egento kia maana sana asa matem kero mwana okoro mato mwe bolimbaro pata maite ngano ne no konyale mia usemia 50 kachiko ole geometrical set ya lengo bokongu lakini bonsi ipina jete ngedana na ande na aliete ira na ande ngaba omoyo ngaba tevingo mwana okonyora max 350 gochigoro ngo mwande sanduku ande mwe shopping ya 1000 initiative na akora na wango tevinga lero iga abana sara 63 banyolera max 300 kurwase wodi ya nochigo ikirania ire ya ukwalie ire na aliete ya sanduku na shopping ya 1000 ngonya runde kiara na promised so wetera program ile na bwate yuko omoyo ngoko abana omoyo ege ndokete na akora group njiro chireke nyoro chiebire sana chabantu bali patokora people living with disabilities abantu bali no balema ento kelingia nkuna sana unaje nimbwate sukuru ya moya abantu abalemavu erinyagisa matalia lakini nachangalenga liga ona abantu abakirito kubakwanira ntoba manyete balenga bale ngachangalia abanyagitali ko bosongo ngabairege nyorokia na gari kema choka password yango tabi na kumia ikombwata abantu 157 emiyemo 55 babere baesokia bakelika kero belika bono kintete kwanda gokora na mbeyemo banyorere chikadi cyabo what identification cards namba ibere date mbali lyo bokonyi kuri serikali na negoro to call national disability fund bapula omuntu romulemi aiwe bintu bya mugondo omuntu okora mangana obonjoleria naiwe bintu byaye na inde abe exempted kuri wasu gwaka ne tax ya serikali nande ke bakwanda okore biashara ne kuri county government yalia na baro mbata kuri single business permit so abantu abana batambua nande bano kana bango batenga na kore kireke na ba register to chamangana estima na bere ngokole gasi no mujumba one oyore getio kuri ko mweshimiwa alfa ruka nande musikete sana nande to kwana to anja ine bya sana lakini ngendongera kama giye kuri kungi estima chipoli nchiro chiabere chikuraranse unasaka kuri kunga gakero chipoli chestima chiaberense miaka 7 migima miaka 7 chialengense chiposi chikagunda chikagunse lakini nachanga kama n'abantu ba Kenya Power chipoli chilimba che wiki ibere chiere bono ba chiteneniri estima nabeko nyara kuruga kuruwa sarunga gakero kuchigenga polytechnic iko na emetinga genga polytechnic na re polytechnic kena na se ward yane enyole gere kieke enyole muliro iyo enyole estimate elinde batumeke enyole nande kero gocha chichiro cheiteji ga nali gokwanira obora bumbuta kere ali chichiro cheito echiro ya mesesi ne bato what we call street lighting lakini yegetenga kia mwita aje kalima wetera na inche my own initiative
na kana chita chiringa chiokia ero ga bangine bakore biashara baka saa 3 saa 4 bama kona yo nande ndoje mbai na inde no boibingo tankubure bono iga mangana mangu tu atangire nana baba tenga ba bere ba wonjoreria no na bako joranga ba January ba nyolire ne school fees baka ndokora ki bako kubakanira ba ego tokero kyo mwerio aro tu abere tokora tuteketa bana inchi batebe nganki bagokorerwa talincho muraingo batebinge baka ndokora ki okorerwa ugochi gokorerwa initiative nero tu chaka kunga public participation abana inchi bakorangirwa baje batabangi batokora ki batete gokora omo governor ito na jeta ga chake program irunga public participation ase yandurunga CIDP na soko jamwa kwana egento moda to kanda okoraki okorerwa tu akorete bikaranzo bine abantu bakalike yento batagete na mbeyemo ibere isato bagaisaneka ebintu bino bitokara gukora ese myaka erenga etanere gusa imyaka etanere gusa so nindanga n'abana inje bane ari ningasana ko bategerera akyo kubana kwabo kore bya muno kigima asense meyo y'abantu bamenyete no borema asijinga kitsintambe babire bagotigwa isiko bakonya kwemurungania na inkibarabwo ande ake jiranere bara konywe gutatiga aye kuri yo muroberi yo kuri serikali yenene asense mu ye county gaiga inkyoro je serikali ye county bonete gukora abantu bale no borema abantu bale manambe yamo gonte te barosie ebikundi obakonye go bogocha gwetere gikundi togocha bakonya muntu omo kere barosire ebikundi biri byabo nabone ganto bwate chibesa chigo chichiacha muradi noro kurungo yo narigi narigi no muradi ogocha abantu bacha baewa ebintu bya mugondo bakwenda gusimika abo moko uchingeni ose namba bire mwe uchingoko kose mwewa nonyana matoke ekina kigente kitanga ndo akorire nando muradi ndo kabere county government ya letro kunga climate smart climate smart noro na bongo yo narigi okonya abantu bali bakarite kike bale no borema oborema banda bakaraki bakonyeka lego ntokende tokoteba une county government ne ngana ki kero mokorosi kamati ende yonse ebe ye kanisa ebe ye chiro yani kamati ende yonse mugwe maji mwatera ni mabanga bale mafu na baraba koraki na baraba baswa ime so na orojinga county government yedo e bata very good program asabantu mnam toche byombe mbiro byabangi na basaye ase kwende ya ward yao abasaye mono noruchi na bakokore school na bono abakorta madem gukora bari bago chaisiko nki obwata ase bake basket ya otra tebese ka kyao murobiri kyobwate no chake talent search ose kubachakira no bonjoria binte bikebike asense moya basaye ili ko ene kina borobunga banyore kende elinde bakonyeke bake barusiko abasaye baito babere bakore school egente tanga ninje ngosisitizane keiga konte to montaña ari ngento ko skill egento kira mukonye ayegerigwe anyore egento kira mukonye nya kore gasoro ko bokukwae etenenere bweka ekina kigente gitangani nesaba bweko garango tebabo tobwate polytechnic entubate etasha university ekurunga genga polytechnic egento na bere ngokora na chire na kwanire na bafadhili mfadhili mutangana na kurunga I&M bank I&M bank bwanjiro mwako ogocha ankore what we call partial sponsorship abao bokonyi oboke wetani buli serikali okoraki ekorwa elinda abana baiga baruo basoe chi college basome tutwara abantu bakorosia manche tutwara abantu bakwacha chinyomba tutwara ne chi driver ekina kigente gitangani kwanza ndete barakoraki bara nyolerwa negento kende gya kabere ni matenga sector ito ya boda abana bange bakora barengalinga boda no jya sikorete no chire chabwango echibe siro chabwango ekina kingo kanango tabangana ki mutaraje kwenda boda ero nene chi polytechnic chitalia moso migoro ye biashara aranyoro obumanyi goro ye biashara so that you kwenda na kwenda kwanza kwenda pikipiki yako kwa manyanga ibe sasa nitakere ko karaki nitakere ko gacha yo ko genda bolimi kwa manyanga ibe sasa kwenda kolimi ngokoro bolimi bokora de faida so ngete priority number 1 ne linga ntakita abantu baminto baranyora ki amafundisho that is number 1 number 2 na enda ngatebya basaye baminto barosie byombe na abere ngoba ni kariji sana bari ni certificate na aligiye kundi akama kurunga keti Kisi and Life Trust Initiative kakira bakaganyorokiana
aria office ya nere Gitondo ebikundi byonsi ipina bitabeti byesokie byelike bijikwenda konyora obokonyi ebikundi zaidi ya 130 mbia sokia ne group erindo jengaya anja igatabanga ngora chakirara abantu 100 bakolemia nanda barobaje nanda bakora abandi 41 bakoreki batigere so ninde konya wethana nande Kenya ngima isiko ya Kenya nguriyo bokonyi elinde uko konya basae ase kwende yawo ese wodi yawo ngokwanire igori kibara ngokwanire igori nyigitalia kego tokwanira basae na ntobari no bayama chichiro chiensemo yawo wate basande gwokiriye kitaya abangina bawo bakabotuko chichiro chinde kero gwetororo enjira kire ubi bitebinge kiri chincha fuji gitalie estetingia none bipanda birororo murubwate murubiri onde bwenshi wo konya bantamna burubuo babenga ande akeba kiri igoro barwe nono kwaranse chichirombo ate kirenya kire ntanganire koba etogosanga nabantu bane be ward yatabaka chiro yakabere koroku egetuki ne chiro yakatote koroku ngamesesi nende ne apaire natosanga nabantu bo basi yes chichire chinjibwa kwani kwabo kore kwabene onchakire chiro ne ya mesesi kokani kwabo gotangani kwarenga chitaya chioke kera baragoro dimba kwa chitaya egenda abantu bamesesi basabete na mache aina akorire kiri ababekeire egendo ya gatatu basabete negendo koro kunye shed market shed mbago twerwa kara bakonia endagra yabo gali asechiro bona igase budget yegeye to gukwanira yo mwaka oyo chibasa nimbe gute maria tatokanda kwa gaje shed asa abantu bararia asa abantu ba mesesi toche getuki echiro yegetuki mbabate shed endo batagetengeri ki abarua amaje bona bakanetie ale tuga ali asararia ali ase echiro ya yegetuki so na atalire na ndete twagera chichaman chichire chingambu ya sana tubato mo chairman we tukuru kefanya tundo na koro mukutano mu ya sana bagacha ne memorandum basainiti bagonde ngomugambi endo tete neke no mo chairman msese kuru agoro na ro chiro ngara sirina kyomugambi ukagana witu wechiro nakyo no gorega nchige tete nakyo ekori na koko iga so rende ninga saine koranga ebinte ebi na korre kiye kwa bikirani na bekiranire lakini ro chonya na korre kama gose bibere egotincha gati yono bwato mukya anu bwate kirenga nane chire kuruge yegetuki iyere me municipality yo Gembo so obokonyi njira bole nande ngujibara bakora kiye no ore within any municipality yo Gembo yetakire kwa nane obo tata machoka basosi na municipality kira ya kwa ne irukurwe serikali iri enkoro na rali mwalenga alia mwale gucengera ensemo ya tendere bano ngate engane yumugabana nanye kwanira na kimu ya liganeti so fa samangana ye kwerende yo ye municipality ya Mutagete yo Gembo municipality yo Gembo natako te abantu bamindonga tare 3 omwaka gocha twasugumire mutinyo January twasugumire twalerire so mugabana mugabana ito igure ibiriro byaito tare 3 ngoja rato municipality municipality yo Gembo ebwate chiwadi sato ward ya Machoka basi na korteki no ere ime ase municipality ere gatokanda gukwanira na ndo buya bwe municipality abantu bamindambo babomanyete municipality narene bato buya bwae bachuteringo ekemo bibireiga egere banye gutwara munguzo municipality keregoja minetiga chibe sanchiro serikali ya county government ekobeke nsemo namba ibere na ndiga ndokia mana ntobwata batonga World Bank bakora kobeka chibe semeche magendero bakocha kwatwa ngi grant na ndo batwa funding twakora ki twagendera magendero kare municipality yegoche minute naki nonya care ne kena iyo koros chirami na rongo ndikirisiere funding yaye yakora ki yaenda yachokora ki yachikomenda okocha kwa municipality bitanga no bolemo gukina buri gukina municipality minute naki we are going to get better services ono gocha kwa municipality yegali ase Ogembo ngora nenya gitari yane yegetuki mate getuki no bole chieka ibere Ria abantu bakuriya so buntu bakwana kwa chinya gitari ya level 4 ngo bari karibisa bacha ari getuki mbao bolemo bagache gitari ya level 4 igo bako abantu bana bakonyekire nande bakorire kieke nando byaria ase municipality minoto bwate industrial park ya Buyonge ya gachetwe umugabana nanja gatatanga nkonye irare nande nkonye bokiare umete none ya stock linga tujobeka chi factory chi avocado chi factory chi amatoke ono Buyongo ready ya gachire
no go chaba beke machine bacha go produce abasai koruga abo banyore mirimo na banta majoka basi banyore tiga banyore siba koira machi avocado matoke no nyani chinyeni nchirenga bune iyo onyore na bantu basukira busi bia mono kigima wanchu murigelia se uri batumire SMS ibere se toiga tiganda itera elinde nindo chino Facebook gaiga YouTube tiganda chakra YouTube wako tebana Tiberius ule moja the dream team bia mono kigima Abelon Tweka akataba this is a development oriented leader keep it up mheshimiwa Dominic Orondo akataba good work mheshimiwa Beatrice Osokwa a good MCA keep up na akataba ombali bahikire gaiga goika aso mutanda uria o YouTube na bahendrete kulika wikaboni ngani ndo chabantu mbale gari batali inse ya 15 bagendrete kuligelia SM ya YouTube to basago rugabwo otara subscribe go chiase YouTube yelinde kino mwanchumuri limbia mono kigima ichigaga SMS lishabikirine lia Ndizi TV miguna gosonyo nyoni kurobo basi Honorable Yeremia ateme gukolera abana inchi emirememia 2027 nalio bara muinyore yobono tebire na omwaka bujiri bibere ne 2025 na harona inde na mboko inyore karwa kore emiremo bia omurariki bati ne Edwin Kurwanya Miobo majoge basi omweshimiwa okwanere sana ayakolire misesi chinsemo chinde buna aiganya Miobo na sande anke ninki atara ninki ababangerete ensemo ni yanya Miobo no chisemo chindi chinyinge kera tebire na misesi no kwa kwanire kwa kwanire nyegitalieli murobili kyobwa ate chisemo chindi mnanya Miobo kentongero tete chikuba bekera rona borobwa abantu baminto banyamiobo bali ibintu bataete bakorerwe akramo the public participation yes nyamiobo no tobwate Apple Technic ya kabere okay nintagetenga naro imukigwe ebelebo no na matemo yega abantu bakurukunga nita ebe an examination center abantu banita na baro bakoreki abantu baje bakorera matemo gari abanafunzi baje bakorera matemo gari nekenyoro kende kyanyamiobo alia nimetanga chiparanjiro chira chikotiki chiparanjiro itaralimwa chitalinke okay nani naona bachyo stinje kwana lakini je no morai na chitalire no chimaite na chitalire ne gari ani ngorteki chimanyete nyamiobo jiro ne arororo abangana bali bakorete bali gusunteime una togo kwana bona iga na ali kali ochi Ministry of Energy wetera Kenya Power ngoba sabanga bache banganjere bambegere what we call street lights bambegere ne taye ya menene kwokaiga abangana bakore high mast bali bakore kirikiyeke abaro bakore ebiashara ubujori bwabo ne baba kachinse ibirise toiga nande nyamyo babo so kwana naro ne stima ya bato mujando e post naro ya lido ito mwana pole ya wete kaguba kamugondo naro bankar ngayibero byabo na jete nganyagere kebisha gobone stima yo nyamyo bondo ngane stima rendonge anda abantu bakore tekiyeke nare ne kenyoro kyanyamyo bona kirakyo ningenyoro tamatokons no kenyorete ningenyoro tamatokons igobona ko igure munchu murigiri yo boriborio kubatekana na ikesemo yanyamyo bone chisemo chinde chiriko nyara trakone litangani Ondabu Evans Nigakoboriga which plan do you have for Barane market? It is the biggest market in your ward yet there is no space. Do you have plans of moving people from the roadside? Akobori ne chire ya Barane timati se pronunciation erengiye yo Barane erese ward yao nubata mu robyo ndibwo korusha bantevara omwalimu Evans Ondabu obori riswali ya sana ando kunyantomere message ga yes riswali tangana ya bori na ki ngikelinko enda gokora aliwo one chinyombe jire sanemo onsi beigwe imeararia beigwe serikali yao yese ward yao serikali na bongo tabango onyomurai naro wakirite chikura chinse mochionsi Jeremia Wongeri chikura na akiritu John Kiarenge chikura 3900 iko kirase no nolete ando mbache tiko ngagera kura bako tabango oyo no muntu kuri nyumba gete ebata gete ntorungeche amaoncholi yes nege ndo na bere ngokora inse motoka ya 100 inje timbu ati muntu ngotoma go ground ngaji kwa ndara mangana na yebweka inje weka ngogenda ndinaje kora kieke bachi ko ngama oni yabo yes na bere ngwetana nango kora what we call oboka mukunji obo sinini obo kumira nabantu kuji nomera nabana inje nabana inje boka ngoje bante vingana ki murai inde gogo kora antonya kora monto ki okora ki murai ndogo kora gai okora so wona jiru ne ya pare ninye maete alia
Noenda agera enyinge kole tuya chakora ki ya chakwanu ande by the way ne chiro than sana alia sana kwa ne ngante katanga ninga chita yanga no kobeka bara kole biashara ne chiro ya ralia ne chiro ya paraine asa application na kora ki na meki so abwe ngongo chakora ngelina ki naro ne jenta arororo na bantu ba paraine na baro banga maoni yabo na bakenga njo bora ibuane ngokore genta bane chakora tekit batagete matina bora nyore batagete bintu binde kutatika nkero kere kiabwango muna mangana machi no nye nestima ne bintu binde binge biya mono kigima chinga kiecho narege go tabana inchenkro kumoisabi embonki yemete kurwanya moronga ni gonkobori ya mheshimiwa iganya moronga tebwati estima naki okobakonya asesemo yi transformer nyamoronga na chirororo na taritoronga kora kumugunji chi transformer nchiro na jire Kenya Power una njomurai na tajire Kenya Power tigango tevi na ndina arosa baka bono iga transform ntanga ne nyamoronga na grona jide ngamba no mo engineer ya ante binga ngo jara nyoye kara nyoye ara nyirigererie amanya konyo koraki amanya konye replace transformer ya kabere na ande mbegete ogosaba ime ne transformer ya tunda enseme kurukutunda enseme kurukutunda ne transformer ende na ronga sene ko fuatiria ne transformer ya genga omochando bweka mbwate na bantu baminto no yomo kero bako connect estima yechi nyumba chifundi bako tumia chiri qualified chiwaya bako tumia tali chigane chiri birengo bigane yali buka yani bono ko yali transformer yakore kie none chimita babugata tali chiri tagena Kenya Power bono ko nyorenga transformer ngo jiri to nyiri to nyereta na ndema bia yakore yali buka so nalo ko devina king bare merelie ninga asene ko fuatiria chi transformer echo kiko nya ko fuatiria abarabu mo chando ina kwanira bakore barekebisha kebishe nalidura beto kusukaralia uguchubusyo bya bya mono kigima mukogoti Joseph Wemisa bya mono kigima asukuliro murubiri obwike umbwe mugaro baya bono nari gukoro kuna Betty kurwa egetonto akoborie chiro ya barainye ere orosana ime na egetonto chitaya nigo chirimete na inde obisi ya na inde no obisi aire eke maine nga chitaya chirimete abo na obisi aire abo na boli gore ya barainne omochando ina kwanira bwe chichiro tabwati chitaya ngedengana nyoeresera korokana traigo tratongie tibia alafu nande gento kena yote bana ki budget yetu bwata bona gato gutumia magendera to kora bona iga na ali abege tuororo no marayo yo korta kiko ulwe tororo umukoro inje bona korna ajire bona iga oroje na ali giriru chiki Ministry of Energy angrikiege bange chitaya gento kende ya kabere omwako yo chigoje senye jona bana nje no bale rirebo ninje mbege chibese linda sa ya koreki estimate ebe yo nani ninga nyite biashara sana nani madenge biashara na bikiregento bia mono kigima chinga kiecho Dominic Orondo na some yao Dominic Onsare keep up the good work honorable Jason Osoro keep it up nali okoro kuna Nyankawara Ronald you have done as proud keep it up Dennis Aminga thank you mheshimiwa you are articulating Majoge Basi word idichiganda go tiragaiga ya sirire development issues very well bia mono kigima Abelon Tweka let mheshimiwa talk about employment opportunities in place as we are about to have a municipality ngaito kwane rekio kigima akia Belon Tweka Denisa Minga naenda kubodi thank you mheshimiwa for making sure our facilities in the ward are accredited with NHIF ngana mne yugo kwa enekia mna ne bwate kire NHIF achinga kibune chiga onye muntu tuli asomoro bilibu nabo irago changanyisanya sana ande yake onye bwa gutarire egento na akora nyagitari chiri cheto chire inya na ande bwango nyagitari na ya me gurubya nyamare na iragaria abateneneri benyagitari kurwaria sub county bakanyirigereria agathabanga egento ngara yakamubere bitatu bitakerewa koru nyagitari yakoreki eigorwe na ande ni ndo waninga wango nyagitari ringo karatore bintu biba batebete rini nyagitari yakoreki eigorwe gobona abantu banyagenge batwara maisugu swanda wansi nyagitari ngare ninga sana kwenye shughulikera iyo tunayo cha kutavanga lingo tavanga na lirube ndualika lirube ochi asene jaif wetera umu director ngo chief officer of health ali county ngomo davinga nyagitari chetu chancherwe
chibe kuime ya NHIF program yerie ya NHIF ila bantu baminto na barabo bachole chinya gitali chi bakole banyole kere kiek obokonye mate bantu bange mbabwati pesa yango tavinga no tayo monta kane shilingi 10 we pana tutakole tiki tabwati na ndende wetera ali program ya NHIF bara chirabe chi gusangeliwa na chitwa tumia kora kiek kora magendo so lito belindi kale NHIF igasane koligereriwa kirire tugo bwango iga abana njimbanya ro jumbe iyo ndinde bakoleki veri kyoro yara abantu ni bajaleti na ande ntoko afya na kiek ntoko obegete mudo kira abantu barwarete go se amateru warete nona magendo ta korekana nona uchumi te go kina sense meyo tax te yera buturwaro elinde account yegendre na uno chinga kiche wodi yao nani go kurukwa agotebana what about a transformer ya kanyimbo borangi people here are in total darkness yet we have 2 transformers unmaximized kurukana muchando which transformers meyo nororo abantu baminto nande tegamba beke biyega yes abana inchi baminto bara understand egasi yo MCA neririye yes umate gasi yo MCA ngongokora around 10 functions yes under devolution estima negasi ya national government yes estima igongoje mekokonya yani ngole umuntu ngao okoa jazi umuntu jiro kole ya jazi sina benga sala fandi ya bantu baegwa inde kole erusie bakoro bonjorili oko bonjorili so inde transform ajina tebete na kinjo ikangole gasi na barai balegeti umujumbe na ndo no president yo no governor oitokole gasi amo so umujando we transform na ndole alia award ya nene lingo ko transform ebeki lakini mbara akora what we call maximization ntubate rishirikere muri ngarea rural rectification authority bara rugole tisi nanda bande bali Nairobi tiyango tenga kebati kera bantu bamintu mutando uchiye kenyoro manyanga igonde isikokolikia na ndiri tukonda ndaira ne goche kenyoro na limoko manyanga na akorire kiet na nyori rebendo so maruba ininga sene golika na ninga sene ukwa no mujumbo one tolenga abantu balimba ko what we call maximization of the transformers that is number 1 number 2 si transformer jiji akorire kiek kiayira no muchando kunya na tamiro kunyokwanira osenji koleki osenjira niwe elina bana nje bakoleki banyore umuriro bagotumeka byo muno kigima so kwanira ngane yokorokana nga ayena yo muntu angekigima bagwikira gotebia ande yake oiro mochando yuchese serikali nonya naso mubunge nona asebali relevant authorities bali wende kuligereria kira na endo yonde nero tebire na transformer ndego toka sakuru kunyamare dispensary nero ne bwato mochando oyakuru kwa nyango enya litalia neliko ngwake nyanka wara Ronald akipolo nyana akwa litalia obo beneliko nyangwara ngira nera ligete nyangwara thank you biamana sokonde kabisha Richard Mbogo mheshimiwa asante kwa kazi nzuri but remember estima itabago abantu bandi tubwati eseme yo igobona no muku tukubwatira no mubungo koranga nire ndi maiga asense mo yistima kutukwanire nteke mama kuri na sama boliande nare go tabana on talent searching kindly do you mind go chage Kano grounds on 1st January to gift teams in the current tournament. If possible, visit tomorrow because we have big matches from 2. Ndera kobolia igoro ya mangana yichi talent nande akemba kabwate ke minano etalikia ya moyo mutinyi oyogocha o January mwaka bwikiri bibiri na 2023 nkyura konde igoro yichi mangana talent search ase locality yao Kano inkete ngeresko ya machoga passport nega tunale ocha kokwana na mbe yamo elina renge gukora campaign Didia abantu bakonyakwanda isiko chikoligia abasani bagosokia matera yango tenga nja abane barenge kinyoro nande bagasokia matera mayasana wala ukurusiri kinyoro gabo urusiri kinyoro ngaja gukuminga na bombwata abana bagotere abate talent nande yo chagari namba ibere ima tenga amangana yo mupira ngwa kanale nanda kwa kana bya sana abantu banyolire ni bukurwa nande banyolire ni bukurwa era ndi na lenga se esho ya ito na kwanire tegoro ya misesi egeti kya misesi misesi no tuwata cultural no tuwakorire county engima no ya gajire yo mirana ya je gora what we call cultural day
nande matali mesesi inta tenga esemiake goche 5 toteme twagache what we call a social hall. A social hall. Asa bandora bakora kiege bakomerana elinde baro kinga ntaranta kibakorteki babuate lakini una to kwana bana igali nyamyobo na chete ngataroro nkaranga nyumba na ere hall ere bosa narende turachakira kwanza turaligiri tukeli moiga abantu baje baro kigere kiege baro kiege bintu biri babuate elinde bari batakiro bokonyi abokonyoro ndo mororire elinde nsema nyanga ki kutoka basi na ne burta bana babote taranta byamono kigima mwishimiwa nigo tugenderete bya kigima mwanchumuriria asaburi bakulika YouTube byamono kigima Facebook ngwerandiri baga elinde insororo na rondigerio nyondo likire babire batatoiga mbori amabori yawo igotonyara kugendale bono mwishimiwa ndetende turabori tutararwa sema ngana ya yensemo yawo tumagocha igokwana gore county tukwanire ngokwana skuru nchiakora byase ward yao ande yake umugabana nakwana so mukutano yo monga na chache kuruchi basari nkiura konde kolengana na mangana yiji basari kerom na chiskuru chuko kitali chemero ngebere na nyi chumo tinyo mutangani morobeliki ororo igati kuru serikali ye county anaye buno mu MCA rikora na bari no konyo gwanse ngonyora baro konyo go SM ne ndo kia maana sana ne kenyoroga somete kine kenyoroga gia konyekire egento twabere togokora ritwasoe serikali unaba MCA twagambete no mugabana ito okuruku policy mbarati aganjanga tolete egento kurukunga supplementary budget supplementary budget iminete na ki chiba star ngo chirigwe chibekwe bona iga unabona tokukwana bona iga ntwagenda Kisumu tukarose supplementary budget tukabeka kire ward yako ndakonyora milioni 3 Chiward Jones picha kisi count nya milioni 3 supplementary budget ingwete were na ndento maetenga una chiskuru chiko anda kuiguru bono iga amodionyo kabere abana ngonya babara chibazari na ndu tokota bana ki chibazari ndu kwanza kurunga chibazari chi 3,000 2,000 teto mwana onse pia nya chibazari chi 5,000 no mwana motaka kabisa nya chibazari chi 10,000 lakini ndu toko kwana yako anda kokalekana chiskuru chi waraki chiko iguru bono ege ndu toka sene na ndo mugavana itaka sene kokara okugamba nabajumbe basito aba kisi county nege ndu toko sabanekeiga nambe yamo bari gwanja baravuo baruchi basari ejiga gochia sa bana be secondary na inumuru primary ndantu bana tura ne tertiary togoya bale tertiary and colleges onye bagwakana bana ba tertiary and colleges turina bana baralia abana be secondary edino to make sure ngana ki muntu te okonyora kabere na ndo mwana ule kabisa uri mutaka okorere kiege onyore reverse egento kia kabere ore eji basari stock anda gokora milioni 3 ne chinke tubona ninga around yegoja financial yegoja etoko chikini kuru milioni 3 kwenda milioni ngapi milioni 5 kile ward amugabana itondo chenga ali ne program wingi ya neruete ne kabisa tato muntu ru tokole gas gokone tura mangana ye county ayo ngekere tokore ne tunde ya kabere ngekana ali gokurugu Jared Mugendi omweri oyu akuru Facebook ka ndo chbayende tekulika tournament final state slated for 1st January and nobody is willing to support the noble function. It is an appeal ngato no liyo kwa nengana eli yage kano eli watebana nerezi kake na ku Ferdinand Sasati. Congratulations mheshimiwa for a good start na ndete kubuatia. Kindly ambia mheshimiwa kuje Gakero asaidie vijana wanaoendelea na football tournament. Let him come and share even a piece of advice please. Gakero nere within word. Tigangwa na mangana yeme pira. Yes. Yara ne fandi na mbaya mo. Ya mupira. Mbwanji tengojo kabisa. Kai kabisa ngo na rongo waka unaona wale kafundu wali liga. Ingwe nga ikwalenge. Ikana una via jete. Nga ikwalenge. Watu nini? Jena alenga koresha. Biona koresha ya jete ka weru wale sana. Ga ene semi final. Ga ene semi final. Chiko cha namba 3. Chiko cha namba 3. Kando nalo cha gokwana igoro ya ye mipira yo. Yene mipira after siasa. Abantu mbanje tokora mupira yiga abande mbaje bagara chake mipira yiga chi tournament chiabo inje ngento takangalina ki tokole tournament
erendonge ebangire buya nande tournament ndiyo nsi mete to kwanza konyakora to kwanza konyaki onyaba tenivegeti abaruga FKF bako ategere kieke bako atriba bagwanche ndi kulitangani so mopiro ndo bwensi okwa okanda kwa se ward yane abateneni bane ba FKF nande ntwatabanga tokarasana barabo tochake tournament endonge tournament batamachikae tournament metengana mbe yamaga wakangia kwanda kora kieke lakini abuse nje basabiro gusaba mutando toyo na bongo eta yenda tombo mopiro yamo batanga mojimi ana kia gocha bono negule biro do yaba ne timu nero kor mesesi ali gotero mo viso kor kungotara nero yangichera nero na bongo koraki na support na bogo ikoro so ko banjo mwako gocha toro sie tournament regrekieke erendonge erendonge ndi banyole support ichito ninganje tomo choko biamono embusurengia kurwa bonchari bo mwanda goteba pamoja na aligeretie na lego gurukumagara umbogo akuritabago estima agataba itabago estima tebe kirie bantu bonshi naki ogokonya balia batabwati ngwa kwandira igoro yemiro bilio begete kwenda gukwana nebikyombegeria Kenya Power eligerigeria mangana estima semeyo biamono mugambi kurwa kwa kazi nzuri oya kurukumagara umbogo maybe kwamboka ni autabana watching from Saudi. Happy Christmas. Biamono naiboigo. Nice boy ja Eric. Exactly pongezi mheshimiwa. Honorable Jeremia Ongeri, Best MCA Getonto, Misesi Hospital iko sawa, pia Tunta Dispensary iko sawa, huko kwa road ikoba, Itabago Society Road very clean. Aboigo street lights ikoba, pia uangalie hapo. Mheshimiwa abanto mbagwanchete kabisa tratama mbiya abange mbiyo bange oven spear ogendre gokonya majoge basi word mbiya mono kigima oyuri kaniga kurukwa nice boy ja Eric mbiya mono kigima ndochina abande bagendere takolike chinde tigantige nsome karongorana esentunde yakabere ndoche chatigere dake moyo keke chinsenyene nusu echima kroba yabono atra ndo mutumo mo sinini tokoirena elinde to bwatira ni mangana na ratigari tega to kwana goro ye county gisegingire chigendrete county boniga mbere bari bago tevanense moyo abugitutu go sabanto babekirusiko sabanto babutirwe umweshimiwa kaiga ngotokale se assembly na to ere na bayishimiwa bande ba MCA Mbaroche engane yunga okobagekana okugwa koru no mugabana mo seneta no mugabana mbaikuri kurwesanie yemo liri chikura cyale guhakwa nigo barenge kominyokera hamo nigo barenge kwana mangana asobwamo boni go ndakuruta kurumata no yondo ruta kurumuinogaria ndutagite to igwensemo ya yere biringiro bya yembiribi ko bwatakana ningane iyo igo togenda hale tigato genda jide kebiri chuka gato siba macha yale gaiga elinde to koirana to kento bwati chinguru to kongensera mangana iyo to genda mutumoko Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi mwancho murero chinga kichinde naende ncheuna ndemo Steven Captain 001 wote babunambu yamo nase bali bonsi tu abwatanire na barabo asamangania chigosori aso mwako ya sali hospital abete cover to goikira nikoro message chigosori ngote babuna mbiyamono na ndake somo tienyo iga 12 nimaite World Cup ya era timeje kuse timu yawe ya bwa kurende yane ya France ndo ititwa se final kurende na bo chigosori chire na korwa SMS chigosori imeandizi TV aso mwako kucha 2023 ndo baretera mangana mange asenje na Captain 001 kukuganira chinga kichingi ya Yesu gukweye na a happy new year 2023. Njasa Marieta nguru ku Patrick Nyabayo korwa ase school ya Kisii Impact Institute of Science and Technology igotoko mu Chiobo Songo asamagaja Twin Towers gongo irari bageri go haneria abategeri baito ba Ndizi TV bonspi Christmas yekia naende gwakira Ndizi TV asogwa matobu ya twabwatirira so mwako yo buno chaka naende twalige we are looking forward no mwako ndo gochiko chaka ntogendere ko gwatirana igo twasaba abantu baito mwenspi muleta abana basome ase Kisii ase college yaito ya Kisii Impact. Thank you so much. Enjoy your Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Ine
nomanyete ekewekia ora omwanogo nokomwachisemi chekerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata aborokia babwatu bumanyi bwaigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatiekia kyo kogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisi Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigalete Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Biamono kigimo mwanchu muri na nditu rende sentunde akabiri mna nango titu asibira mache wono tuline kirunde kanene kigima gatika so mje SMS ibire se toiga tumaikure na asa mabori ande uchiasu mwishimiwe magoroba ya bono ege tukimisesi word biamono Ndizi TV asokolento murayo ito Jeremia Ongeri 100 days in office tuarolire emerobelie miya majoge basi word kurwa Jeremia Ongeri Foundation supporting the need in the community na bantu bonsi great proposal coming up offices being developed nechigasi egotoka asabantu abange gachimutwe omurayo ito biamono kigima Albert Kirera watching live from Boisukia village biamono kigima sokwenda kurigeria television ya onambe ya moyumuno bweke usi ya Ndizi TV echo nigochira sesemo ya Facebook YouTube babere barutiralia andiganso megeri nditokoza ucha muino woni gangora sana tole kigima Wilter Joel thumbs up mheshimiwa keep it up a good work Beatrice Osuku out of some time back ntwakatwalire emechieso y'abantu abanene buna emipira chimbero na amatera ebaigwa ebyegwa ngai mwairete ebintu nebyo liboli na ande yake nabora irani ligo sino bwato murobelionde bukoli lya bantu abanene na embarobo good articulative skills mheshimiwa a good understanding of the word development uyakuru kwa japas nyakwama biamono kigima nalege goboli na bantu abanene emyaka ibi kurumagande kenyo kwa kinirete word area no manye na bantu abanene bakamenyokire bakora kigoso na provide present mnenjira ya motivation ande yake ngendo ne kyo sama tukago chande yake ligireti ororone na gusini nyarekane ali ase assembly twaretire a bill go introduce ya kombe gekurukunga county cup county cup na stoko enda gutwara MHSO egokorekana wansera sub location togenda location kuri location toro twagenda a ward kurwe ward twathira kujire sub county aka twacha koje county gorogaiga MHS tokwanda kurigereria tari mipira yoka ama myoko na karororo MHS igwata baya bakuru na rororo na bangana na barabu na bagokoraki bagosombe bagosori mupira babangana matoro muya sana mokonge boy kwanya kunyuriga no mokonge sana andoro is the most entertaining match ende no kongusengo line korte kinaro tag of war so lende MHS lionsi ipi na gota ibinga gotaka
ekole kana se engineer ndonge ukomo choko bororo so teto kana kora siri bill abeli chiko karo abeli chiko tonyebegere chibesa inde mejese yekoreki negere at least ya ente ke ga mangana yoboke nyomba koreki asire no ne bitena biringa chimbebe ni nakoreki nasire so bill ine rororo nande konye support tole bone gera stage kurwe emotion kiera ete na bondo jenga liboli riomo murigereria bolia na boli akore lirache likiraniwe mushimiwa antara genda sibolia Kennedy Misesi oboli ligaigana please mushimiwa miongeri talk about Ikoba Misesi Yabe road totally impassable during rainy day. What plans are there to renovate this road? That what and liboli lia Kennedy Misesi na boigo liboli linde na kioko ene kemna chinyombe chiricho suwa disana whatever kwa ena ni kirigento asenseme bande mbara na batigiri maiga liboli tangani na tabanga bana nje bamitote bamanye chipara chomo MCA ni chomo bunge ni chia national government e pale ko rukunga Ikoba Misesi Yabe ne pale national government ne pale vekeire ko vekwe rami erami ajakiro korwa bosot sengero rogoro nande ngangere goika seto matagu lakini ere kake no kiura bagwaterie linde konyora information ko bwaterie ono na agenda se office yo regional manager o kwenda okera ngamubori ngalende pale yaito ndoje ngoitera abantu abange pale nera okona tigo Misesi bantu amendo bale koraki bali gweta igante vetinga e pale ri tukira kole kana sabona iga ndurunga maintenance ekurunga maintenance yani ara chanya kole akore first aid yake linde kole won no muntu ra kole gasiga no mo contract olio ile ramya kole aga areme so nara ajire nara mo request ririmo nare no jenga lende mune Christmas ya kore iga nare ne tunje kotacharondole use pale nera akor lakini pare ya national government nando linata eba nto kase no shirikiano no mujumbe na mo tebinga ya pale ne teri status ngira nanye manyete torole njera na ke pale yokoroki egora konyu because nona macharia agutire mbukaria akwenda bukoseme ji abantu ime anda so chindo jeme anza kuchanda abantu igo no manyete na inde kwa ene kirigaga no mwishimi Alpha Miruka na maite ndio mono liburi ne nakubuliri na ki obonyomba karana le kwa na siasa nje unandaiga mangana yo nyomba tingo lefiki tinya maiti na ade abana jinga nyomba tinya maiti tagere usia toligi ya at least yo kwa eresa nangana ki afadhali no dabali jimbo madali jimbo na afadhali akarogora keke enyomba madalo mondo abone ke nyomba evirenga lidangana ki mwaba koraki mwaba karekerere njakarango karama gandarane igongolike lichinsemo kama jimbo tendo mejinsemo cho chinsemo chons no nyangara na ariko na ne birogo byane biribiye word na arigolika kona arigete chinsemo aralia chinsemo chons nande na tabetenga karongo kolegasi igongo genda kirensemo nabongo watenga na achire bakanyamasebe tona ko na success kades na jita sakuru alia nyamasebe nyamasebe is the farthest corner eralia se ward yani kerona achiete na aleko tare skulu kunyantoko is also on the lower part of yaralia ese ward ya uchi ese mo farthest ward yani na achire bakasakuru kunga bomuli bomuli is also the farthest corner ya kanyimbo pakanete ne wode urunga sameta mokwerero giki angre toro gota komanyana gichi parajo koleteki chirense moyan so wode yana bango ko eresanga ki wode yanere ne ngento na dalire no kogani gwo kwa sinu koleteki no kubwati inkumat obu yambolinga okogania kwa bantu be ward koleto fao obu yege esababu ekogara tu abatebia baje bali kense bintu batagete oke asana mbara watenga ki chakre tacho chakre para chakre grekiek jiro so ina ko liki ko na ko na grass so mangana yobo ke nyomba na te abantu ngana ki tiga mangana yobo ke nyomba umata karo ko na ngaye ono ndo example se Italia karo monta ko na ngaro mo masayali ero mo kwende umata de minute ngai pale karo we ta ro mo masayali na pale kero kwa no botaka toro kwa na ngaki ngo botaka nje no moseri nje no mondo lio zino munyagenge so bintu biri biro je byakaraki bya na ande nje na tango bra ibu ana kuchubusio
egento tugochigo Syria nobo kinyomba yes bia mono onale guburi bori rori okay tingo confirm osini might about this na ande ake onye ko might na bora urairenerio Kisii County abarimu ba ECDE were confirmed permanent Mheshimiwa Simba Arati Agaunchora. Why is the county funding education that is not in their docket? Let them concentrate on employing ECDE teachers, building classes, and give out learning materials to ECDE. ECDE Nero Yoka ere under the county government. So far, nothing has been done there. No manyete anything about this. Kia tinta to confirm anything intali so sure. Na go say umurobuli yubo kolika abalimba CDE no trene tiwo suno onjoletu. Livori elio. Timedina gialiveka. Akote bana Kisii County abalimu ba ECDE were confirmed permanent kulindo mugavana agaunchora. Is that true? No matter anything concerning that? Kenda nkyo yonjo kile county government. Okay. Iye kurukunga rumors. Okay. Yakinta tolitigira abu. Tori endera go chime. Asengi njonto bwa the facts about it. Bono to kulitigira gabu. I actually appreciate Mheshimiwa because he is brave. Ni Douglas Mugaka from Gakero. Biamono kigima. Biamono Douglas. Mabuna enda mange bali kirigalia kuline turagenda si county. Mheshimiwa. Gwikiraboni ga twarure Kisegi ase county chiamangana. Mangana kurutukuruga na haria omo senator omoske Onyonka na boigo nege kundi kende bali bakiramo anamono kurwa sense mo yakogitutu goroche umheshimiwa kurwa kitutu Chache North umheshimiwa Jafet nge kundi kwa rero umheshimiwa kitutu Chache South mheshimiwa Kibagendi asuchi ndunde ibere litangani mbale ngi asenka yo mheshimiwa mo senator na bona matanga na airete Ijuma ase nyagosira Simba babere bago kwana goruchin kwana nde akenga ekaunti ya Kisii teri kwanda sencherengia mugabana okolire kena kelia ande ake abantu kuruense meri babe kiruisiko ande ake abantu bali batianeire ebintu bibere bitatoiga kubwatekana nensemo yabo getutu kolengana naye mno muMCA oranga alikegima na inde obwate support ya oguchia so mugabana Mheshimiwa Simba Arati noko nufamuna mangana ibago tebaneke maene litangani tiana lingo tavinga Kenya gaiga yes tuwate uhuru yo kwana tuwate uhuru yo kwana uhuru yo komerana yes na uhuru yo kolika na sema mitandao lakini kiyoka Kenya ndo yani tuwete jinsi chinde Jones yes tenga jinsi chinde jase tama to ko kwana wakoraki wakwa yes na namba ibere chisegi kebati chire krase okay Onyabo no to kwana wano iga wana ebuna nimetenga yo no wate family yes keroko nyumba bana ba tenga dadi to na nyumba to bati yanga ye Christmas yes naro watenga to no to bati bosibe we chabati ba mwandasi ona yango jori kwale boli naki abana abaiga ntaira netie ngai baje ko oike gota bati yende na kibago chaka wona jisegi kabe murungani abandi segi jikora tiye jisegi jagete so nangota ngaji segi chijire karase kuruji family cheito ewe kanisa ando siasa abantu bale bakomerana segi tawo karaki tekobora lakini ndiki siasa eyo ekento konta ngento ya siasa nande karo wasore siasa nande ngenta kama naja kwa mangelinga aba bise bakwanza bakoraki bakwanza kubuja abasane bakea sababu rero tingo batebi lakini egine gento kere ensengima tari Kisii County yoga okay even Nyamira County ngenge korteki ngero tari county chetu even national government chire segi njira baka Bongereza baka America segi njira korteki chisegi njira so egento ngo jinada ya ando mindo ngelinga unanjo murai andi ngo bolo bya sana egento tutakere ko inyora kitoko kwana kende yonsi kitoko lika kende yonsi inyoranga abantu batachorete to services okay that is the most important thing nga services akoreki chiruwe nande jene jikolekere kiye chikira abana inji nande kende nkeyo nane bukungo teverenga keromwa ligeriko kosana asini yekolekana nga mwaliro kosana umoko chamo mwakwana yego sinya mwali yo muntu ndo ryo oyo gatato bobwatani unanje kana nyalira abantu babirega bali wetana kungo batenga entega tangani na igongo golebuku matina ndega no mukristo nde gongo golebuku kristo kana golebuku akora na abeka asama sabo yes so eline kawaida okay asisiasa
lakini gento kia manangeri naki abantu ba minto banyore gerekie banyore services ejuba bagani jiritugani mushimiwa amangana ya bagukwana kirae nunyamaete kwanya igure no se metanda usu kwanya rolire none kira bagukwana niki maene nga abantu babuturugurwe county kani wa test munayo mushimiwa ogotoka se county arike ege tunale ko jagotabanga twabera office una njomo 100 amadugomia maduka na aerobis na romo shimiwa policy barati akoreki aerobis inje na ruwete na kabero mwana biashara ngachoru kansa bakorera bande gasi yes madande gasi ende onse bwa jirengeni no mweshimiwa policy barati na ere ga ruwete asa kabero mujumbe akachaka bomo gavana nero mogeni madane ta gerna ambe ya mogwara some gasi kosome gasi ya bakoreki omanye na kie na yoso aguche na ande ege tunawo jagotabangelinga karoba ale ko kore campaign kisi county mbata batenga ibiroko biko bwatia bigende gucia omo basi anyore obugavana mo getutu anyore mo senator mo njali anyore mo women rep yes na omo deputy governor yarunya ribali nande bagatanga mo speaker rubo machoge eyure bo ikaboni ya kolekana wikira bono iga nyombe jonsi nyorete igo ikaboni no omo county secretary na raru alia bugirango ekinga yaronga karteki na waya karteki njeno jenga ngende katanga mo getutu no banyora mo waziri kwa mangana yo bonchole bone gaje round ya kabere yes mete binde biko enda in steps ngora akabere bachitu bakatabanga naki aba waziri abakiba bachorwa na barabutika to consider chirijo ni echicho to ka sub county ande kindo jenga ngia karaki kia korekana egento kia gatatu mbona iga mugavana ka sane kubanga serikali yobo chief officer o chief officer obiga bago chikwenda kwego na aru sub county chonsi chikoreki chirigeri umugavana ka achire onyorire budget eli abege tu enkoro mbona ganya gotama gokoreki kuna kurigeria kubange ya inga arolenga ya kurusia pesa nani ya koreki ngaya kubeke pesa yendi una bono ndo chiro tebirenga koleta le system ya kondokora go automate revenue collection kusangirwe county yes umata bono iga kiro monto ko bangale grekie serikali ona yo so nyomba ose nyomba ngani ose mujuru kwa rabusa kwa manyanga yuko bekekero ko bera karo kwa buse dero je imuka ere buse go muka go sanaro monto ko korara so monto ka korara ira so ka isi embe mwake so ndongo ta bangali naki kwende yiga buse ngo erere tokandere ne gas lakini emetinye tato yemeke sana emetinye tato 100 days yo kachu asogwetana igo kuigwana nkwarengo kurulitanga nigo sine ogochamo kurigo gwetere daraja watamna kitu katubwata neiga umurindo rega no monene tutambuke kara mwakoro mwatambukire kiro montaende bya seneta no mugavana simitinye yetato yo kaiga tari mege sana sogwetana ege tonda reneli gabwo no wanza kurigereria gasi mugavana akorirense emitinye yetato yango tavinga no ene county government bona iga pesa national government yo karaki teri go tuma pesa goja se county government karo devolution ya chete onye ndi tu ko in the spirit of devolution yes una ya bangire kanga bona twakorere kiega twagenderere so pesa njira karaki pesa njira aja na ndo mate yakoranga asi mo senator oversight no kuligereria nega asina kia koraki nekiegende to kuru nakia asana kolekana ona nende ko kwananga nakia asteri boya sinega asika kimu sinega asina mo seneta na ndo jenga na nega asia lakini rende abana bantu balengamo njerateyo nkangi yake para umirane bakwa ne softly libalio kwanda kwane geregetigo abarai karomo chando tokeire etakere baikaransanse bakwana lingano lya karakieke ya sonsorwa lya era lakini na gote vinga siasa na bakartaki na vero na bueno eko sofa ese bintomo mugabana korire kurumna lenga wabisi ina curoje performance yaye nekirundago chera na curoje sofa njimno mu MCA na gote vinga na bongo tavanga mugabana watemire asa kunyara kulingana na resources ya kortaki abwate oma to kolega kulingana neji basa kortaki chirichire muguko
na ande bese na utenge gutogwa apply ku national government twatumirwa yes goja gase Kisii county twakore gase na bango tebanga ndumu supported na ndo baraiba yabake uje twa mumera twara mwebirengera byeito buna barai na rengo renga ngotegererare umugabano tunabwate nkoro yo kuri gase na nabwate nkoro yo gokonya abantu ba Kisii county endo na barai yabake neri to tabana ki tukatumubwatesie rinde gase yakoreki egendere ase bunge ye county assembly mubage kaine umurengo wa semo tutebene ngao eligo support umugabana na nili yataki musapoti aba ba MC numubage kainiko ko bagikana nkoro dirikare abande bagatebire na opposition yes lakini Kenya lero kanto bwate opposition eto bwate majority na minority majority okwa nyoro kulingana ikiama kirwa karteki kwa chorete kirwa chorete ko ona njengo kwa naga igonde minority na ndo murai ndi we minority gonde deputy whip ya minority keronde deputy whip ya minority temine tinga ngo pinge serikali ebintu biro takero karaki kurigereria oroche ebili eraja erengia na ande minute gende gia sawa na inji oso no kwanyete binye bili dia karaki tiga yete inde chokora chiko konya abana inji lakini una ntubono minority kero koranga bintu biri ko genda buya rabogura boli serikali ngana ki bono rende amagendro kanga takoretiki tacha agidirende kiara singa gina chicho koramaga singa kichi chicho koramagendero na ndo no murai nabogura demo nabogo chukora de serikali ngana ki kuikiraga abono iga abantu kuganikole no gokubwati na ndiko korwa senjere korte kie erengiya na ndiko kuri ile serikali usengubwati lichiko tali magosa itali opposition so kiroko demo kiroko mo gabona bana minority toimo kotote veiga lichiko tikalibwatigwe kere bintu byokoraki bigo korekana temine tingo kuno kupinga kerekiege kuno kupinga mugabana kuno ko ureneki unabarai na aronga ki umujando yo jire to koraki tukunyo solution so lito kunya kukwana anda ke abantu bajwata banga ke abayimse bage kaine anda bakorati kiege nega stole nega siya bajumbe tiango boli egwikira bonika mamocho naro mugabana kolire kurengana nebirengeri byao ara manene mono aragere mugende ko rutamangana kurose biti omocho nara koliro manene mono inche buno murai tinga odesana alre mangana ndonse ndia mangana yajire akona kolre kieke na nyakwanire ande mangana ndonse kera gotokea tobwate njira tokunya soluhisha tario kwandegeti chinjira nenje nyinga sana jo soluhisha mangana yi nebano asebirengeri byao ngaye mangana yabonete gusonsorwa negetiga aliye samatanga gose abantu bonde barangira ni nyumba ime bodroom batra soka iskali bara kwanirana amangane mokorangirania moikaransa semesa mwarara sawo mochandole mwakoraki mwanyo tatua yara bananchi bamintega ndo batate koigwa ne gas bakoraki bakokorero na kibatate koigwa so atarachi gosoka mono abarai banse kurangirwa bande bachaime bapasta bachaime abantu beji kanisa bachaime abarai boko bali boli batangani babiri bakorarangire bakoraki banyakwana mangana yera asa enchire yokurtana mangana gatiyo museneta no mugabana ngayuroche egocha korori gochia asege kakerebusio kegera bono kerana nategerete matanga ali alinge igoro nseseme ya matega igansemo chinsa senjerte tuwa ngoro chora chego kirichinsa sechi no mugabana kwere nanse gosino museneta kwere nanse ngayuroche gotocha gokorra gochi dabotokora tocho tuangana yemya ketano erega ntonge bato mochakano adinge bata kirekie bato mai nge bato moel so moel no ikebwa mangana yo ega sia koreki egande twense naba gositore ande twense naba Kenya tore ya mangana inaere biamana ekebati about Kisii politics. Remember this: a person who has eaten meat can tell you better the taste of the meat. Nyasimi biamana asimi engane ya onse kunyolire gochime gatebekana engana montorio onchire keliero na maitobu ansubwaye tinde tukwanda gochime kiagara na bona interpret senjiro tateba echokoba mangana. Ask the MCA to talk about the state of ECDE in our schools at the moment in Kisii County. Teachers are listening to him. Former Governor Mr. Ngwai confirmed the teachers to permanent in new job groups
but Honorable Arati has not effected it. Gati bono oyobekire buya no oyoboria mangana ECDE. Liswali ya ECD. Mtu atebie kamati. Edenenete chisemi. Yes. As assembly and a toiletry report. Okay. About number 1, the status of employment of the ECD teachers. Yes. And whether they were absorbed to the county government or they were not absorbed to the county government. Yes. Omocharo no ringa kero tua swa office tukana kanyole report waziri mbakorete kieki mbalengona aba waziri mbona bachire chief officer mbona bakorete kieki bachire n'abantu babata machibu ayo na chief officer and minister and ministers bato na ntu assembly ntu bwatenchira tokonyora amachibu kurwa salaria kurwa executive so nakina wata bangi reporting negasa nikoliririwa kitoranya nyorere ndi kurwa se the concerned ministry nto nyore li chief tokoraki li chief tokwa bananji na tokwa balimu so let them be patient barategerera nyomono along DZTV nao tore amo asumurubiri wekeumbu tebi mheshimiwa ekero gyokorosige kie ward yaye amunyorie na Vin omheshimiwa o boga stima tingia minute go chance getinda understand oyakuru kwa kirisa rogo na rolika message ye go chagaiga Christine tinda ko bwata bya kirima go chinsabo Abelon Tweka talk about opening up roads in a ward Makabe Edward Awata Mheshimiwa Jeremiah, we are together on this. Your deliberate effort to perfect a representation of our people is commendable. Gachimutwe. Dominic Onsare Awateba from Bochi, Honorable, what are your plans in changing Majoge Basi ward to Machoge ward? Timati maunchuli yana tanaro. Liswali ya kubolia. Ward ya Majoge Basi. Actually very spirit bobe. Na wo. Mtundo bwa DJ o. Ibende kwa Machoge. Ndaro Machoge Basi. Iya takero kuma Choge Basi. Ose Majoge Basi. Majoge Basi ngakiro. Iya takero kubo. Nande abantu baminto bafiritingana ki eriteri kangondi ya chenjigwa. Liende Machoge. Ono baga bade litali ngao. Already nyiwe tabanda batangero ku mesesi kanyimbo. Litali Basi rusi gwaro. Sababu njiroro. Badali tagiro. Tanyale kwera sabono. Litali to jor chenji mesesi kanyimbo. Etu abate chinjira ibere. Enjere ntangani no kogenda court. No competition IBC chinjira lieta. Enjere yakabere no koganya tutago the gold boundaries review. Ejikana kwa kana mwaka yo 2023. So una togo cha kaiga boundaries review nko karto public participation to chinjira tariria ochiria bana inji baragani. So ikinike maete next yango kale kana. Are you for change? No, definitely. Oh, chinguru na bana inji bagwade. Nali gote bana akruka Elias Aguta. Adaba, congratulations, my brother. Remember bridges that connect Tabaka ward and your ward. Matisunu maitengani you agobodia? Na tebanga. Bridge ntanga na rosetie. Andeli asana bago tagara ne ye gorwa nyamwanzo. Ndo abegete box caravat. Ago connect the Majoge Basi na Tabaka. Chonsi pinachi ninji koleta what we call mapping and coding. Ninji manyete. So obakonye njira gore. Lakini wikiraga na arakolera ya meri na tebire. Bano. Ndia mono kima. Bano mheshimiwa ndoje chinsa chetu charire, echine chinsa sano igoro chinsa cha rokonkuru Afrika ya mocha, echine chinga kiri to tolera gaiga kuri India. Tageturiri bageri kamera ya onereria origeli umugusi kurwa sense moya Majoge Basi ward napo umugusi county ya Nyamira ni county ya Kisii na bali ikize kisikopa kanali Yesu kukwengia napo mwako moya bwechiri bibere ne 20 na isato napo nimero bilili miyubwate eguchia sabanto bigwadi yao kamera nereria abantu ba Majoge Basi na Kisii county ngima na Kenya ngima nensengima ngoba wisheli a Merry Christmas no mwaka omuya kimoko kole binto ne birengo nyino koragira ndagire ngaigatu onye na maruo gutumia katuma maruari gatu na kende yonsi pio gokora inyoranga Nyasaye nero tokonyire
twachire ase keiga unabona iga abantu bana bamachoke password na bango batevinga tarehe 30 ego chejume goja ntoje tokore amasabo abene yo gwakira Nyasaye mbuya asaturusirie na ndo tumusabe umwako atutamboki umwako buya na ndo umwako goja noro tomotebyo kugani goito una ndu abantu na ndo ne ward elinda aba gotokonya so mwensi pina abarikire moche boje muona aria toba pastor bonsi chikana jonse baje elinde tobeke award ita samasabo Nyasaye atokonye na ndengo takeranga Christmas yekia omwako muyumuya Nyasaye tigabaseseni bia mono kigima mheshimiwa asingane ijo hello Ndizi TV na otore amo asomrobirio bwike umbu tebyo mheshimiwa ekero yokoro sigitiki ward yaye amo inyorie na vin omheshimiwa obugusero ward nere arosigeti kiaraganka agoro Chris kurwa bugusero eruri SMS yai atanekero koro sigeti kyao oinyoria nori omoino arosigeti mheshimiwa bugusero ward era sigeti kiaraganga igo agotomire mheshimiwa bugusero no musani wane ujumbe ingo ikere komo igalindo ujumbe bia bono Chris bono ujumbe andu anyesomire buya kagete kwanyore lijibu na gwata getembia kigima bono mwanchu murigerio mbia mono kigima ningagete boni gari mugenderete kwenye kabisa chimboli chingo komwa chiminyo kiri mugasumbu gima guikabono maragoba igobono moteregete elinde mambiane litukoli Yesu guku asebalia baramba mini bamangana Yesu guku Cecilia kutoka Egetuki hiyo kazi yake anafanya kama MP na rorone gasi yao ogora mno mubunge kabisa bia mano Cecilia utina nyisigera isiko igogwete na nyesomire bia kigima tinda gushikira isiko no chinze chaere bia mano igobono chinga kiechi mna Ndizi TV kuro management ya directors na CEO na managers bonzi wa Ndizi TV yongwera libageli gugwakira ngambia mono asoka bana intwe mbwango iga twasherekea umwaka yomo kurutwa chagete kurende twakinire negerundo kigoro kigima umwaka uyo kabere twachagete bwango iga as Ndizi TV digo tole nemero bilieme konkegima etogochigokina ashekerundo kigoro bali mogendete go support bali bakora li 90 bago twachi adverts gocha biamono bali bago to amangana magia asitogwetonsi bashimiwa bali bonzi bakire gaiga buno msomoro buli bweke umbu na bagemero biliende menge sakia na mangana magia nemero biliende menge liye kochana bosi toko bakira mbia mono asoko ba mogocha na go support Ndizi TV ya kinire asekerengo kigoro kigima chinga kiecho okobulu anasema tandao ya ito ya Facebook Ndizi TV News Digital na boigo YouTube Ndizi TV News so subscribe elinde onyala go support Ndizi TV again rego kina pia mono mwensi toko baganelia esugu kwengia na boigo mwako moya bwichiri bwibere nemero ngebere na isato bia mono kigima tigatubwatrane kurosemo ya kabere Petra Mokeira bia mono kigima nere mambinere tigagende esugu elinde tachatebe na twamutigire isiko nere otenireta mangana yebinywachi aliso otimetso bongaira kirende Petronire nayo ganyire mambia na maguteta ya nekebuyu ekegara chinko chiyo yamono kigima tumera ni Jumamosi go jasomuru bibwe kiumbu biamono